א מענטש לעבט מיט השגחה פרטית, זעט מען השגחה פרטית, צייט מיר א אינגערמאן די וואך, צייט מיר די וואך א אינגערמאן, פשוט א קלייניקייט, זאגט מיר ער deal ט מיט, ער האט א ביזנעס, א געשעפט, ער deal ט מיט, ס'איז דא עפעס דא צוויי managers אין דעם ביזנעס, און עפעס איינער האט נישט געוואלט deal ן מיט אים, דער מיט וועם ער deal ט האט זיך צוזאגט נישט געוואלט deal ן מיט אים, מיטן אנדערן האב איך נישט געוואלט deal ן, ס'הייסט דא צוויי managers צו צוויי שותפים, איך ווייס נישט פונקטליך וואס דא. איז עס אין יענע ביזנעס, און איינער האט זיך אויך געוואלט deal ן מיט מיר, און דעם אנדערן וועם איך האב געדארפט deal ן, האב איך נישט געוואלט deal ן מיט יענעם וויל איך נישט deal ן. האב איך באשלאסן די איינציגע solution וואס איך האב דא, איז צו רעדן מיט דעם וואס איז העכער זיי, איך ווייס נישט צו עפעס א supervisor איז העכער זיי, צו צו די בעל הבית פון די ביזנעס אליינס, אבער ווי טרעף איך יענעם? ווי איך האב נישט זיין number, ווי טרעף איך יענעם? ווייל געווענליך deal איך נישט מיט אים אליינס. מאכן נאר די קינדער געוואלדיג איז געוואלט deal ן מיט א מיט א מיט איינעם וואס העכער זיי ווי טרעף איך אים איך האב זיין number געגאנגען דאווענען מעריב איך האב אינזין געהאט ביי שמונה עשרה רבונו של עולם איך האב אינזין געהאט ביי שמונה עשרה איך דארף טרעפן דעם מענטש איך איך ווייס נישט ווי אים צו reach ן איך ווייס נישט נאך שמונה עשרה נאך מעריב כאפ איך מיך אז זיין ברודער זאגט ער מיין ברודער מאכט א א וואכנאכט א אייניקל דארט און דארט די משפחה איז קיין עין הרע משפחה ער זאל וועלן גיין צו אלע איר nephews אלס עלטער פעלטער וואכנאכט קען ער האבן מינימום הונדרעט וואכנאכט א יאר קיין עין הרע איך מיין עס איז נישט קיין גוזמא א גרויסע משפחה זיין טאטע געהאט א שטוב פון צען פופצען קינדער און יעדער פון זיינע געשוויסטער האט א שטוב פון צען פופצען קינדער מ'האלט שוין ביי איר אייניקלעך ס'איז קיין עין הרע אזוי האט אים אנגעכאפט אזוי זאגט מיר איך האב געמאכט א וואכנאכט ס'איז שפעט איך האב געוואלט צוגיין פאר א מינוט וועל איך אריינגיין זאגן מזל טוב מיין ברודער נאך דארט אפשר זיידע ברודער מיין ברודער די זיידע פונעם פון איך גיי אריין איך גיי אריין איך וויפיל לאנג דאך געזעצן צוויי מינוט איך וויל ארויסגיין walk ט אריין דער מענטש דער מענטש וועם איך זוך וועם וועם איך האב געוואלט טרעפן זיין number איך האב געוואלט מיט אים deal ן איך האב נישט וויאזוי ער walk ט אריין איך האב געכאפט מיט אים א שמועס און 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 איך האב געכאפט מיט אים א שמועס אלעס איז געווארן ערלעדיגט אבער עס איז א קלייניקייט אבער למעשה פאר מיר איז עס א פראבלעם, איך האב איך deal אין ביזנעס, איך האב מיך דא מיט איינעם צעאמפערט, דעם אנדערן קען איך נישט deal ן, וויל איך נישט deal ן, איך דארף טרעפן איינעם העכער זיי, צו גיי איך דא ביזנעס דארף זיך אנגיין, און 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 פרנסה דארף מען דאך, און דא ווי טרעף איך אים, איך בין שוין עס פאלט אים ביי א וואכנאכט יענער, אבער נישט א וואכנאכט זאגט ער צענער מענטשן קומען און גייען, quarter to 12 נאך איינס צוויי מענטשן געווען, שוין קיין סאך מענטשן, איך וואלט ארויסגעוואקט א סעקונדע פריער צו א סעקונדע שפעטער, איך בין דעמאלטס אריינגעגאנגען די צוויי איז ער אריינגעקומען איך האב אים געטראפן, איז וואס איז דאס? וואס איז דאס? דאס איז וידע כל פועל כי אתה ויעלת, ויאמר כל יציר כי אתה וזאת, ויאמר כל אשר נשמה באפו, ער האט געזען ס'דא א באשעפער, ער האט געשפירט און ער האט עס איבערגעזאגט פאר א צווייטן אויכעט. ווען משיח וועט קומען וועט עס זיין אזוי ביז גליה, דאס גייט זיין די שמירה, דאס גייען זיין די קופקעס, דאס גייט זיין די קופקע, ווען מען וואשט זיך די הענט נאך די מקווה, האסט געהערט? האסט געהערט? השם אלקי ישראל מלך דער אייבערשטער פירט די וועלט ס'איז נישט פשוט, ווי מער א איד לייגט זיך יעצט אריין דערין, וואס איז ראש השנה? משיח איז געקומען, ראש השנה משיח איז געקומען, אונז בלאזן מיר שופר, ווייל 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 איינער פון טעמים וסעדיה גאון, ווייל מען בלאזט שופר דאס איז ממלא מ'איז ממליך המלך בלאזן שופר, ס'איז דאך נאכנישט געקומען משיח איז נאכנישט געקומען, מען זאגט די אלע פסוקים, ישתקע בשופר גדול, ווייל מיר זענען ממשיך די אלע זאכן מיט די זאכן וואס אונז טוען, ווי מער א איד רעדט פונעם אייבערשטן ער איז ממשיך אורו של משיח, ער איז ממשיך א לעכטיגקייט אין זיין לעבן, די לעבן פון א מענטש ווערט לעכטיג, די לעבן פון א מענטש ווערט לעכטיג ווען ער ווייסט עס. האט מיר געזאגט א אינגערמאן א א א רב אין א בית מדרש, א רב אין א בית מדרש, נישט אין קרית יואל, בקיצור האט ער מיר געזאגט, איך האב אים געווינטשן א גוט געבענטשט יאר, א בית מדרש אין מאנסי, שוין, זאג איך אים, זאג מיר א גוט געבענטשט יאר, און זענט דאך דער איד לערנט פאר אסאך שיעורים אין זיין בית מדרש. ביים חיים שפיצער, איך בין געווען א רב אין בארא פארק ביים חיים שפיצער, האט א זוהן האט א בית מדרש אין מאנסי, האט ער, זאג איך אים ביסט א רב איז א רבים צריכין לו, איך זעה דו לערנסט פאר שיעורים אין דיין בית מדרש, אידן קומען אלס הערן שיעורים, אייבערשטער אויף דעם זכות שטייט דאך האב מיך מצער געווען פאר איינער פון די ליטווישע גדולים. כ'האב געזען פון איינע פון די ליטווישע גדולים, ער איז געליגן קראנק אין שפיטאל, האט ער געפרעגט וואס קען איך טון עפעס פאר זיכוי רבים, געפרעגט עפעס געדאנקען וואס ער קען עפעס מער טון פאר זיכוי רבים, כ'דענק נישט זמן וועלכע גדול, האט מען אים געפרעגט יעצט אין שפיטאל וועסטו אהיים קומען? זאגט ער ניין, אז ס'איז רבים צריכין לו האב איך א זכות צו לעבן, איך וויל יעצט מאכן זאך פעולות, זיך אונטערנעמען פעולות וואס די רבים צריכין לו, ס'זאל זיין רבים צריכין לו, איך זאל באקומען יארן צום לעבן, האב איך אים געזאגט ס'איז שיעורים פאר אידן, אידן אינגעלייט האבן הנאה, זאגט ער מיר יא, זאגט ער מיר זייער הנאה געהאט, ער זאגט מיר, ער זאגט מיר איינע פון די שיעורים וואס מ'לערנט דא פאר אין אין בית מדרש זאגט ער איז שיעור אין שערי בטחון חובת הלבבות, אמונה. דער געזיצן אינגערמאן זאגט ער ביים שיעור, די מעשה איז פאריגע וואך זאגט ער מיר. נישט ער לערנט פאר דעם שיעור, דער מגיד שיעור, א צווייטער לערנט פאר דעם שיעור שער הבטחון. איז איז דער דער מגיד שיעור האט מסביר געווען שער הבטחון, חובת הלבבות רעדט ארום אז א מענטש זאל, די בחינה פון ידע כל פעול כי אתה פעלת אז אלעס טוט דער אייבערשטער און א מענטש זאל וויסן, האט ער נאכגעזאגט דאס וואס שטייט פון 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 נפש החיים פון רבי חיים וואלאזשין בעצם שטייט די געדאנק אין אלע ספרים, כ'האב עס נאכגעזאגט די די דעם זומער פון כ'מיין פון ספר אור החכמה כ'געדענק שוין נישט, א פריערדיגע חסידישע ספר וואס איז נישט אזוי באקאנט. אויך דאס אז א מענטש זאגט ער זאגט דארט פאר פיר זאגט א מענטש זאל זאגן רבונו של עולם איך גלייב אז נאר דו פירסט מיך קיינער קען מיר גארנישט טון קיינער קען מיר גארנישט צונעמען קיינער קען מיר גארנישט געבן נאר דו בשעת א איד זאגט דאס האט קיינער נישט קיין שליטה קיין שום מקטריגים האבן נישט קיין שליטה אויף אים און די די וועלט די ליטווישע וועלט בעיקר זאגט נאך פון נפש החיים דאס איז פשוט א געדאנק פון אין עוד מלבדו אז ווען א איד טראכט אז קיינער ווען א איד טראכט דאס און ער זאגט דאס און ער טראכט עס נאר ער לעבט מיט דעם אז קיינס איז נישט אמת'ער אמת, אמת איז אין עוד מלבדו, די גאנצע וועלט איז נאר איין גרויסער דמיון, די גאנצע וועלט איז נאר איין גרויסע פארשטעלעכץ פונעם אייבערשטן, הטבע, זאגט דער ארי הקדוש, אלקים בגימטריא הטבע, די גאנצע טבע איז נאר דער אייבערשטער'ס און באמת איז נישט דא גארנישט חוץ פון אייבערשטן, און דאס זאגן מיר אונז ביי עלינו לש עלינו לשבח איז דאך באמת א חלק פון די שמונה עשרה פון פון ראש השנה יום כיפור, ווייל מ'זאגט גאנץ מלכיות, אין עוד מלבדו, מ'זאגט עס יעדן טאג, און איינער האט מיר נאכגעזאגט פון יסוד ושורש העבודה דאכט זיך מיר, אז ביי עלינו לויפט מען ארויס ביי עלינו לויפט מען ארויס, נישטא נאך אזא שבח, אין גאנצן דאווענען נישטא נאך אזא שטיקל ווי עלינו, נישטא נאך אזא שטיקל ווי עלינו, דאס איז א גאנצן דאווענען קומט מען צו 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 קומען צו קענען זאגן עלינו לשבח, האט מיר יענער איד נאכגעזאגט אז דאס קען זיין פשט פון די ווערטל, ראפשיצער רב האט דאך געזאגט ווערטלעך, jokes, און מ'האט געזאגט אז ער האט אין זין סודות התורה, די וואלט די וועלט האבן צדיקים געזאגט אז ס'איז דא א ווערטל פון ראפשיצער רב אז עלינו לשבח איז אזא גרויסע שבח, א פלא אז מ'זאגט עס נישט פארן דאווענען, וואלסטו געדארפט זאגן פארן דאווענען. נאר וואס דען, מיט זאגן פארן דאווענען וועט מען מיינען אז מ'האט שוין געענדיגט דאס דאווענען, צו ר' ברוך גארליצער, איך געדענק נישט, מ'וועט שוין מיינען מ'האט געענדיגט דאס דאווענען. א joke האט ער געזאגט, מען וועט ארויסגיין. האט ער געזאגט לפי זה איז פשוט, מען זאגט ס'איז אזא גרויסע שבח, אז מ'וועט מיינען מ'האט שוין געענדיגט, דאס איז דאך די שפיץ פון די גאנצע דאווענען, וואס דארף מען מער פון דעם, עלינו לשבח אדון הכהן, הוא אלקינו אין עוד, די אמת אלקינו אפס זולתו, די העכסטע ווערטער. האט מען עס געלייגט אויף די ווערטל א שטיקל שייכות מיט די אמת אויכעט, אבער מען קומט צו עלינו לשבח איז א חלק פון די שמונה עשרה פון ראש השנה יום כיפור, און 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 זאגט מען דארט איז איז די נפש חיים זאגט ווען א מענטש לעבט מיט דעם אז אז אין עוד מלבדו אז באמת איז אז באמת איז דא גארנישט חוץ פון אייבערשטן, דעמאלטס ווערט איז ער ממשיך אויף זיך אזא כח אז קיינער האט באמת נישט קיין שליטה אויף אים, און די הייליגע בריסקער רב זכרונו לברכה ניצל געווארן מיט אלע קינדערלעך, איז יעצט אוועק דער לעצטער קינד איז דוד סאלאווייטשיק א פסוק איז אוועק רבי מאיר סאלאווייטשיק ער איז ניצל געווארן מיט א שטוב מיט קינדער איז ער ניצל געווארן רבי יאשע בער דער פריערדיגער און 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 אלע אלע און און ער געלאפן צווישן די קוילן פון די נאציס ממש אונטער די נאז פון די נאציס האט ער געזאגט ער האט דורכגעלעבט די גאנצע מלחמה אין דעם נפש החיים ער האט נישט מסיח דעת געווען אין עוד מלבדו קיין שום נאצי קען נישט שיסן נאר ווען דער אייבערשטער וויל א איד זאל געשאסן ווערן חס ושלום חס ושלום ער האט זיך עס גע'חזר'ט און געהאלטן קאפ, דאס איז געווען א שווערע עבודה, אונטער אזא pressure, אונטער אזא סטרעס, נישט צו פארלירן דעם קאפ, נישט צו פארלירן די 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 הייליגע בעלזא רב זכרונו לברכה, די נאציס זענען אריינגעקומען אין בעלזא אין שמיני עצרת נאך קידוש, האט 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 מען שוין געדארפט יאגן, מען האט שוין געדארפט לויפן, האט ער זיך אראפגעזעצט אביסל און געזאגט הושענא נפש מבהלה, ווייל ס'איז געווארן. ס'איז געווארן אזא בהלה דארטן, אז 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 איז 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 האב איך געזען רבי שמעיה מארגנשטערן ברענגט די מעשה, ווייסטו מה זה, איז מסביר, ס'איז דאך געווען פיקוח נפש, ס'איז דאך געווען פיקוח נפש, און ווי האט ער געהאט צייט זיך אראפצוזעצן, די נאציס קומען דאך אריין any second, מען דארף אנטלויפן, ער מיט די גאנצע משפחה דארף אנטלויפן, נעבעך קיינער איז נישט געבליבן לעבן פון די משפחה, אבער לכתחילה איז מען געשלאפן, אנטלאפן מיט די קינדער, מיט די שנירן, מיט די אייניקלעך, מען האט געהאפט זיי זענען אלע ניצול, סוף איז קיינער נישט ניצול געווארן נעבעך חוץ ער. און און אבער איז דאך איז פיקוח נפש זיך יעצט אפצושטעלן, אבער זעט זיך אויס אז די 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 בעלזער רב האט פארשטאנען דאס איז מער פיקוח נפש, אז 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 מען פארלירט דעם קאפ, מען פארלירט קאפ, דער בריסקער רב האט געזאגט מיט דעם האט ער איבערגעלעבט די מלחמה, ווייל ער האט נישט פארלוירן דעם קאפ, ער האט געדענקט אז אין עוד מלבדו. איז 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 זאגט מיר דער דער רב שפיצער פון מאנסי זאגט ער מיר אז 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 דער מגיד שיעור דארט ער לערנט פאר עס איז א מעשה פון פאריגע וואך איינער לערנט דארט פאר ביי אים בית מדרש חובת הלבבות שער הבטחון יענער האט גערעדט פון דעם געדאנק אז א איד טראכט אין עוד מלבדו איז נישט דא גארנישט חוץ פון אייבערשטן און בעצם אוודאי דארף מען טוען השתדלות מיט אלעם אבער איז א איד לעבט מיט דעם און טראכט דאס האט קיינער נישט קיין שליטה זעט ער אויסטערלישע ניסים ממש א טאג שפעטער איז א אינגערמאן וואס זיצט ביים שיעור, א אינגערמאן וואס זיצט ביים שיעור איז א טאג שפעטער. אויסגעקומען, ער האט זיך דערזען שטיין אין הארלעם, הארלעם איז די געגנט פון די שווארצע ווי מען שיסט זיך יעדן טאג און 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 ווערט געשאסן מענטשן דארט יעדן טאג טאג איין טאג אויס, אזוי אונטער די נאז לעבן די דזשארדזש וואשינגטאן ברידזש, אבער די געגנט איז א געפערליכע שווארצע געגנט, און א טאג שפעטער האט ער איז ער איז עפעס ער האט געדארפט אראפלייגן א קאר און נאך ברענגען א נייע קאר, ער האט אראפגעלייגט איין קאר און און ער האט געדארפט אויפ pick ן און מ'האט געדארפט ברענגען א אנדערע קאר, זעהט זיך אז מ'האט זיך עפעס פאררעכנט, די ער האט געדארפט ווארטן א שעה אויף די אנדערע קאר, זאגט אים איך ווייס אויך נישט צו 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 ער האט געזעהן א אדרעס קודם אדרעס און ער האט נישט געכאפט דאס איז אין הארלעם, און ער האט זיך דערזעהן ער האט זיך למעשה דערזעהן ער שטייט אין הארלעם און ער דארף ווארטן דא א שעה צייט צווישן שחורים מיט די וואס קענען אים פארציקן אין א רגע, זיי זעען א ווייסן דארט גייט פאר שיסעריי יעדן טאג, רבונו של עולם האט זיך דערמאנט ער האט נעכטן געזעצן ביי שיעור אין חובת הלבבות, און ער זעצט זיך יעצט ביי שיעור אין חובת הלבבות, און דער דער רב האט מיר צוגעלייגט ער איז א אינגערמאן וואס איז נישט אזוי פשוט, עס איז נישט אזוי פשוט מיט אים, איינער זאגט איך וויל נישט זאגן די ווארט שוואכע אינגערמאן, ס'איז נישט דא אזא זאך ווי א שוואכע איד, עס קומט ראש השנה מען דארף חזר'ן, און וואס מען זאגט אונטן מיט סעריסע די טאטע איז אז נישטא אזא זאך ווי א שוואכע איד, אבער א אינגערמאן וואס קען use ן חיזוק, און און ער הערט א שיעור, מען קען מיינען אז ער טוט א שיינע בחינה, אבער דא האט זיך זען אזא מצב, אז ער גייט שטיין א שעה צייט אין הארלעם, און ער איז אליינס אויפן וואסער, און ער מוז דא ווארטן, בלייבן ווארטן, קען נישט אנטלויפן, ער מוז דא ווארטן, דא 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 דארף ער אויפ pick ן א קאר. און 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 ער שטייט צווישן שחורים, און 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 איך האב אביסל צייט נאכדעם פאר איינעם, זאגט מיר יענער דו מיינסט ס'איז א joke, זאגט ער זיין, זאגט ער מיין ברודער האט א ארבעטער א שווארצער וואס וואוינט אין הארלעם, און ער איז אים איינמאל אהיים געגאנגען אהיים טראגן ביינאכט, איך מיין נאך די ארבעט האט אהיים געטראגן דעם driver, האט אהיים געטראגן זיין ארבעטער, און געדארפט נעמען געז אין הארלעם. און און האט אים די שווארצע געזאגט די און מיין ברודער איז ארויס געגאנגען נעמען געז, זאגט אים די שחור וואס וואוינט דארט, זאגט אים דו ביסט משוגע? דו קומסט ארויס אינמיטן די נאכט דא די חברה וועלן דיך פארציקן, זאגט ער זאגט ער מ'האט געזען א white boy אינמיטן די אינמיטן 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 די נאכט א א ווייסן יונג אינמיטן זיי וועלן דיך פארציקן, זאגט ער איך וועל דיך גיין protect ן, די שווארצע האט אים געוואלט שנעל לעקן זיין בעל הבית, איך וועל דיך protect ן האב נישט מורא, אבער איך האב נישט כח זיך צו שלאגן מיט מיינע חברה דא, דו זיץ אין די קאר מאך tinted windows, איך וועל גיין נעמען געז פאר דיר. אז ס'נישט. דאָר מיט דער מינע.